Ugicuthiriria wi haraya wahota gwiciria ati arĩithia aya marehete mahiũ mao mũnanda-inĩ nĩguo mahuhĩrĩrio ndawa, indi nĩ mahiũ mao marehe nĩguo manyue maĩ. Aikari aya mabangĩte raini nene ũũ metereire o ũmwe wao atahĩrĩre maĩ. Na shida kubwa sana ya maji. Mtu umebeba mtoto mgongoni, umebeba jerrycan na pia uko na mifugo. Almost 3 hours ukitumia ukienda na kurudi. Na hiyo maji jerrycan moja haiwezi kutosha ukirudi nayo kwa nyumbani. And then bado mama mmechoka, mama kesho uko mgonjwa. Kwa siku per day ile mbuzi nakunywa hapa maji ni 300 450. Ng'ombe 350. Jargon ni 400 kwa mama. Wakati kabla ya project kuja KBCA tunachota maji 30 km. Nimeshukuru sana KVDA kwa kutupatia hii maji. Zamani tulikuwa tunateseka sana. Tunaenda kutoa maji mbali kilomita 20 na tunashelewa hata kwa makasi ya nyumbani kwa sababu ya kutoa maji mbali. Na hau kabere tabarĩra ĩno ĩtanambĩrĩrio nĩ ngwatanĩro ya ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley KVDA, aikari aya marĩ ũgwati-inĩ mũnene wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka magĩthiĩ gwetha maĩ. Na wanyama ambao walikuwa wanatembea hapa na pale na alisababisha hata kifo ya watu. Kuna watu walipoteza maisha kwa sababu ya kumangamanga usiku kutafuta maji. Lakini saa hii tunashukuru pia kwa sababu unatoka tu unakuja unachota maji unaenda. Saa hii hata kulisa watu yote, watu 3 meguliwa na wanyama sababu ya hatari ya shida ya maji. Tunasema Samoei Ruto mheshimiwa wetu amesaidia sisi sana. Asikajaribu kufunja KVDA. Oho gukorwo ho gwa tabarĩra ĩno ya maĩ nĩ kũhotithĩtie aikari kũhũrana na wagi wa irio, kuona atĩ nĩ marahũthĩra maĩ maya kũrĩma indo itiganĩte ta mboga na matunda. Na wale pia wanatumia pesa mingi kwenda kununua mboga. Tukasema tutafanya aje hii maji tusaidie pia sisi tupate pia mboga kwa karibu. Tukasema acha pia tufanye kilimo hapa karibu ili wale ambao wanakuja kushota maji wanapata mboga kwa karibu. Tabarĩra ici cia maĩ iratwarithio nĩ ngwatanĩro ya ũthii wa na mbere ya gĩcigo kĩa Rift Valley KVDA matũũra-inĩ matiganĩte ta Pirol, Lemisigioi na Nkuroto. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina.